Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba xefe suku sira iha munisípiu hotu atu tau atensaun ba komunidade sira atu labele soe lixu arbiru. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o ida-ne'e iha Salaun Elizabeth City 8, Manleu, Dili, kuarta-feira, loron 22, fulan Marsu tinan 2023, bainhira partisipa serimónia abertura Konserva V, Asegura Moris Di'ak, Saudavel no Sustentável, ne'ebé organiza husi Autoridade Nacional de Água no Saneamentu, ANAS IP. Hanoin joven sira, labarik sira, klosan sira, boot-ferik ka fulan sira, para labele soe lixu arbiru iha fatin hotu-hotu. Ita bá ne'e bota laran. Ai-bese nian, kobor fatin hotu-hotu. Sira halo populasaun, populasaun mak halo. La'ós Amérika mak halo, la'ós Xina mak halo, la'ós Austrália mak halo. Timoroan mak halo. Timoroan sira ko'alia ba bee, hadomi rai, ami timoroan, ami nia rai. Timoroan mak oho daudaun rai ne'e. Halo mota laran sira ne'e lixu, kampu de lixu. Halo tasi irun, kampu de lixu. Kuandu bainhira udan mai, lixu ne'e hotu, tonelada, tonelada ba tasi laran. Oho korál sira ne'e, oho ikan, venenu. No iha biban ne'e, xefe suku Riheu, Postu Administrativu Ermera, Munisípiu Ermera, Felisberto Ximenes dehan, antes ne'e orienta ona ninia komunidade ke'e rai-kuak hodi tau lixu. Konsumu plástiku iha komunidade sira, maka ami iha munisipál sira, ami hanorin komunidade sira labele konsumu de'it demais sasán kímiku hanesan plástiku. Tanba iha foho ami hanorin komunidade sira, sira komesa ona ke'e rai-kuak, atu nune'e sasán lata sira-ne'e sira bele hakoi, no plástiku ne'e sira bele sunu. Maibé ami uza iha parte rua, ida parte kímiku ne'e tenke sunu, no ida parte orgániku ne'e maka ami halo produsaun sai hanesan produsaun ba rai-metan atu sai agríkola ne'e para hodi fó fali ba atividade hortikultura nian iha parte agrikultura. Agora ba ida ne'ebé kímiku ami iha foho ladún konsumu ida-ne'e tanba ami kuaze maioria ne'e ami uza sasán ne'ebé maka sasán ne'ebé maka sei lokál rasik. Hanesan ami ku'ur bee karik bele uza au sira-ne'e. I bele uza ita-nia sasán hanesan masa sira-ne'e ba ku'ur bee. Mas restu husi ne'e iha foho ami hanorin komunidade sira, sira prontu atu hakoi sasán lata sira ne'ebé maka sira han husi sasán hola loja ne'e. Maibé restu husi ne'e ita hanorin komunidade sira, kada uma-kain sira tenke ke'e rai-kuak para atu hakoi lixu, no mós lixu ne'ebé orgániku ai-tahan sira-ne'e, ita bele halo produsaun ba atividade rai-metan sira atividade agríkola ne'e. Xefe Estadu Horta dehan, atu asegura biodiversidade no ambiente iha tasi hanesan timoroan, tenke hadomi ita rain, liuhusi soe lixu iha nia fatin, la'ós soe arbiru. Reportajen Selfiana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.